Mayambu ahanba magtada Makhal Mathel Manipur full story collection na Mayambu taramna uksabaga loinana ikoknona kurumjari ngasi sum mayamgi kahak pothanabagi damakta Manipuri horror story amum puduna lakjari horror story asigi maming Maibigi Macha wari asina hingliba amadi leikidraba kanagumbi amataga marlenajati ai bana wakana sagataraga tabiriba singing kahak pothanabagi damakta semjabu wari ni Haujik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Maibigi Macha Khul aduda leiba mi punamak numit hek tarakpaga thong loinamak lonsanai kana gumbana tangai phadaba thabak amagi natragana lama amata chatluraga thengna halakpa thoklabati hariba misakado nongalakpada siduna adumak leirami hariba thabak asina toroklibasi phana kuirabani hariba thabak ado phunanabagi damakta amaiba masing sure lekai khul adugi manaraga yingaklibasi asomna asum jenglakpana kaina thangda Yamna haiba amaiba ni haiba amaiba amamuk thengnabadagi hayeng asi amaiba adu kauraga makhoina hainingba hangningba pendaba amati tawriba sing adugi maramda loinamak amaiba aduga tanaga doribani hariba numit asugi numidang aduta angang nupa macha ama mapan thuklinge haiduna mahaki mama mapa kana amata haramdabida mahak mapanda thoki mahana adumna mapan thokpaki thong hangkibado yumadugi misingna tabadagi mapanda parap senthori asumna mapan se thorokpadadi nupa macha ado leiram khidri koicha chatura thigidabsu kibadagi makhoi imung lobda adumak sangakhi imung ado kapna launa khibana amuk toba loirabari adubu anga nupa macha adodi karisu tawdana imungda amuk changlakhi matawaduta karigidamakta mapan thuluribano haiduna yumadugi miyoi singna saikhi nupa macha aduna ai kedorobage mapan thulubani haiduna khumi matabaduta karigidamakna thana thulibano haiduna sairi aduga na kari urei haiduna tami Matamatuta angang nupa masalura aina mapan thoklingaida kanagumba nupi amana chatkibagi khongji makhontai mado angang masagini haiduna hek khumbaga mayamdi thabak phuduna adumak kapnakhri tawriba singatuta angang nupa masadudi karino khangdana ingak ngak naduna leiri matam aduta mayamna phare nahak kaji kaiba tawdabra haiduna hangi matam aduta nupa masaduna hoi ai kaisu tawdi haiduna hek khumbaga masado laimaida bom haithaki aduga masado prang chongdana makhori do masa matumta messenger kli mayam changduna pharubani adubu ngamdi masidagi de anga do masa matumta ikhen oduna mafam madumakada prang kauduna siri madu bada mayam puna makina khiduna amuktoba kappa lawra loina khri ngasai makoina anga do thiba thorok matam dasu yum matugi akoiba yana kha yengun amadi lambi sorok kodik maktasu amubu maiku chabullama chatlibani haribadu uruba mi adodi soidana awa phamda tagadoribani Hariba maikhu ado makhoi imung nasu ukhri maramadona makhoi imung adu da awaba taribani angang ado haujikti siri asomna imung adu ta kapna longnobagi khonjel adu tabada thangnabada leriba mi sing adu su tumba yana jaduna karigumba thodok amadi sodana toklam lagani haidona makhoi su khallibani adubu makhoi numidang adu ta lakpadi lakti asma tawduna haujikti angang adu gi thawa yawtraba haksang ado ningthina phak amata thamlaga nongan ba phawba ngaiduna leikhi Mathangi ayukni numit khudingi mi poloi bahaibase lekai khul aduki thorom ama oirabani lekai khul aduta siriba mi sing lekai khul aduta leiba nattaba atopa khulgi mi su yawna siribani ngasi su lekai khul adugi mi angang nupa macha ma siri haiba pawadu tabada mayamna yama nungaitana sonari aduga hena kibadu su oiri masidagi ti leikidraba angang nupa macha adugi mathong mangam pangthopa pungloi loisilakpada amaiba ama makhoina kaugiba dusu khul aduda laklei Amaiba adu lakpa duta yamna harawnakhi amaiba adu ka laklibasi mahaki sebok amaga loinana laklibani masidagidi amaiba aduna khulja sing aduta kari kamdona thokliba thodokno kari torobage ngahan mayamna hairamba adudadi lekai khulasita numidang mapan thokpa ngamti hekta masi haiduna haibirami madu kadai phawga chumlibano haiduna hanglari matam aduta khunja sing aduna makhoina hainingliba tamningliba pendaba nungaitaba punamak loinamak tamlaklei makoi gi mapuraiba leikhidaba makoi gi macha leikhidaba makoi gi macha nupi leikhidaba punamak loinamak amaiba adu ta hairi aduga makoi na siramba misi sing adugi matang da su hairi wafam sing ado munna tarap ki tungda amaiba aduna mayam da hairi tinbiriba mayam punamak na haiba matamda khongji gi makhona hekta baga si haiba ma hairi maduna takpadi khongji siba haiba simmakta bunupi macha na namba sido adugi sumatakta nupi macha gi khonjel suna khoina tai hairi lekai khulasita nupi macha gumba ma kana gumbana hatlaga hunduk lamba leiradra natragana lekai khulasina kana gumba ot nei khibaga yawbagi
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯍꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ, ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛ ꯏꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ, ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯠ ꯂꯩꯁꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯆꯪꯉꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯕꯤꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯃꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯥꯍꯨꯟ ป้ꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯂꯩ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯤꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯌా ꯐꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ナꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯐꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥ ꯄꯣꯊꯥ ꯆꯠꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯦ ꯍꯩꯗꯤ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ
nupa adugidamakta mayamna koichen chenbiriba punamak asigi maramdi nupa ado lekai adugidamakta yamna tawbikhiba amati lekai miyam aduna yaba misakni nupa ado atopa thabak ama chatlubadagi mahakna halakpada gari adutagi mahak laiwong aduna wantharakpadagi gari adusu accident thokle aduga mahak masasu lemaida tadun lerambadagi mayamna pusinbiduna mahak pulai katnaribani mahak ase hauji su bot lepkadoriba adugumlaba pradhangi miyoi amani matam aduda nupa aduna mahakki mathwai kanbirakpagidamakta leramliba mayamsing aduda lupa chawa loinamak jeli maruda mayamna mabu kanbirakpagi mahai phangle haiduna thamoida haraunajari asamna tawduna haujikte matam adu haukhri numidang aduda hojik phawba lehau masa ado yamna nungaijadri chaka amata thongdri mahakna thonglamba chak adusu mapung phana loisandabida phamung hiptuna leiri numidang ahingi pung animuk tarakpa adwaida thong ado kok thilai asamna thong tilakpaduta lehauna kanano amuk ahing asida thong tilaklibasina hakchangnaga hakchang ngamdabani asamna khalaga mahak tuminna amuk lei matamadu da song wangwadagi ai lehau hai namana chabu tari bro asamna korakpadu lehau asidi makoi tamoni ni asamna khalaga mahakna phu hogatuna mahasa do ngamda thong ado hangri matamadu lehau gi mapuroibado leptuna leramli matamadu lehauna taram mahak pu koksilli matamadu mahaki mapuroibana change haiduna hek tawu matamda lehauna ngaikho aidi kawi mai wukri haiduna mai wukna bagidamakta koichen chenjari matamadu lehaugi mapuroibana lehauna toriyo batawaduta mathamoi pina mumon noksari asana tawduna mai wukna bagi tungda haujikti lehaugi mapuroibadusu yumda changsillaklei aduga mahana langpai jalubagi wari watai kaya sanaduna mapi hongli matamadu lehauna karino haujikta kaukibadubo namana chabu tumlabro tarabra haibra kainom haikidudi ai hojikti namana cha haiba yare kilune ha yadri bro asumna haiduna mati mana onido nukli aduma noklengi tanja ado makta yum madu ki koi pada kana gumba anga no pi masama noktuna chen khibagi khonjelama makoi ani na tai khonjel adu ta bada lehau amati ma ki mapuri bado yingnei matamadu ta lehau gi mapuri bana ai kari ginu ne hojikki duba ha matamadu ta lehauna imung se lemang phataba khari yele adunani hayeng ayuk to lai khuramdradi yararoi ai nangbu lai ka sanabra nei acha kathai dagi no da lai ka sanjadida era sum hangbagi wani parese tumana batoro posai singse hayeng phajana yengasiko kari no yam lerakpani ai matam ja thienge tumana batorsi asumna haiduna lehau amadi mahaki mapuroi bato yamanuksina na tumkhri adumna makoi anina tumkhibato sumak matonda nupi masa amagi saktamda lawraga musin munna leplaga yum adu dap munna yengduna leiri adubu lehau amadi mahaki mapuroibati nungana tumkhibana mado karimata ukhibanati asomna tawduna matam madu haukhri mathangi ayuk angan badu da lehau to lingba thinba yamna kana tawki masidagi di lehau ge mapuroibana kari tawdabno khangdana lehauga ai doctor kauruki haiduna hairi madu lehauna doctor kaurugi kanaba leiroi sita leiriba mana masing singse amukta sugairaga amukta piru haiduna hairi lehaugi mapuroiba su hoi haiduna lehauna hariba mana masing singdo loinamuk sugaiduna lehauda piri asamna pirabagi tungda lehauna lewa mantra khara solabagi tungda hojik mahaki mapuroi puna pirakliba mahi ado thakchalli asuna tawbadagi masa ado khara mu hantarakli matam aduta lehauna masi punamakse ngarang aina lai khuramba chalubato madura tawribani asamna hairaga mahakna ngamda haugalakli matamadu mahaki mapuroibana yarase haugalaklan niktina potharaga leiro yumgi thaba ingkhang kumnom punamak aina loina tawrage ko asumna hairaga yumadu da leiriba thaba ingkhang punamak haibadi imungi wairam sit sengba punamak mahanga loinamak tawkhri aduga ngarang lehauna sakti thonglaga loisillamdabagi tawramliba dusu mahangna urubada haima masigi nupisi sak thonglaga saba phawba het tandana sa ramaledana se injang di seloline asomna khallaga mahak thoina hena khanjadabida loisalli masidagi di lehau dusu masa khara nungairakle haiduna haugalakle aduga mahak lai ama khuremnabagi damakta yamna kana sem sari asomna mahana polam cheram kaya sen langnabagi tungda ayuki pung mapan muk tarakpa adwaida mahana yum aduda leiriba tinjet liba layat liba khudimak ado tanthokilana ba lai ama khuremlai adamne hek tawkhibaga mahaki mabukto yamna kana narakhi mahaki mabuk aduna narakpaduda masa adu khangba ngamraduna haujik mana tawriba lai tanthokpagi thabak ado leple
asuna mahang lewa mantra kaya sonbat puramak toramba do lepkiba duta mabuk naba du su phakri matam aduta lehau do imung lumda amuk tumina changaklaka phamung adu hipthari matam aduta lehau gi mapu roibana hai kaidore nang na ising lauthulu chunai di ising lauthulu ribani aduga phamung da muhiru lihiru libasina kaidore nangbo wafam aduta lehauna mapu roibabu manakta tapna kaushili aduga mahakki manakta phamthali maduda lehau gi mapu roibana kaidore nasa nungai chabro wafam aduda lehauna karisu tawti karigumba aina manung matam sadan lekirabadi aigi isase nang phajana jogluko era adubu wane na hai daba ngakta nati nangbu kaidorage mi aidi ngara khata lakpanina thona su khangdi nanggi sibu asomna nungti ki tawbro tawdi khangdi isase nungaiti oh karsu toroida nanatragana aibu amaiba ma koruso haibro hoi amaiba ma korunaba fare adudine nang potharamo ai amaiba ma koroge ko asomna hairam laga lehau ki nupa to amaiba ama koroge dori bani haiduna satki numit jungam dai pung 13 khara helakpa aduwaida amaiba ama puduna lehau gi ma puroiba do lakli amaiba aduna lehauda yenglabagi tungda amaiba aduna lehauda ibema nangi si phattaba oiren hei masi kabdau seba masina kaligumba taibung haksang pharok labadi yamna khudung thigani lana phanaba ngamtaba khwaidagi sathiba ngang ma haibadu oigani kamdau sige wafam matuta lehauna aisu khali bani oja maiba atubu mahapukat matau karamna sumi adu waragana ibema mahakna hek taibang phalok lapaga mahapu mangan khigitabani nangbu tainabagi thabak aina tawrage haibabu kari khaliba hoi oja maiba adubu amaibi amatangdi yahonjaningi ai loina maksilak lageda tugidi adu tawgodoriba thabak adu tawramdaida nang na puroi basei aigida tharauko asomna sanariba wari adu tabada lehaugi mapuroi bati kyan amata taramdi masidagidi amaiba adu na lehaugi mapuroi bada fare haujikidi ai lai ama khoiram biram lagi aduga karusu taror laroida hairam laga lai ama khoiram lamlaga amaiba do chakri matam adu ta lehaugi mapuroi bana lehauda karino haujiki amaiba duga nanga sanariba wari dubo kari wari no phattapa oirakpa hainari buduna karino ati kidorge ba kaishu tawdida ikhoi lakadoriba isado afaba oiraknabagi adu hairambagi wani noi khoi gi se manungda wa ma leba mali doctor da amuktang yengthokpadi phabajani asiya roiba doctor da yengbado hoida doctor da yengba yaroi hairagana yengtredana fare do dei sa amda thongkhige amaiba se koithi thibu horabada sa kapta thongamaroi ne sa ku thongdrabani hoida sa kada sa lora hai thongige ko asomna lehaugi mapuroi bato lehauta wa makha amuk taramdana sa thongba dumak changkhri mahaki mapuroi bana singnari bato lehau su khangni adubu mahak haidi haidoklamdi karigumba haidok urabadi mahaki mapuroi busu ki khragani khanduna asomna tawduna matamado asum haukibana haujikti lehaudo mahaki na puriba anganga to taibang phaurom daigi matam joksalakli maduda lehauna mahaki mapuroi bada ngahan kauramba amaiba do amukta kaubiduso aduga amaibi amasu yawhalu haiduna pau cheli lehaugi mapuroi badu su hoi haiduna ngahan gi amaiba do puduna lakli amaibi amasu yarakli matam maduta amaiba aduna ibema nangi sidi numidang wairam oirak pasita anthonga sathi ga dawri ayuk nungtilda oirabadi phagadabani haiduna mokoi masem wari sanari amaibi lakli baduna su ayuk nungtilda oirabadi phagadabani haiduna mokoi yama nungaitana sonari asomna hainari basing do lehaugi mapuroi badi kariyum ta bhap taramdi masidagiti haujikti lehau do numidangi pung 9 muk tarakpa atwaida matanupi ama phangjari matanupi do asuki matik nungsi mamaya do yengbada bifam hongba yadang ningthijari matamadu ta lehau yamna haraujari matamadu ta amaiba duna ibi ma amaibi kari no ne isa dubu aduk chena konsen biri bidubo haina khibagi matungina kadai aina ne safuga loinamak sem sadon loirabani taubabu hauramabani ne wafam adu da lehau kari khumgadabano khangdri masidagidi lehauna oza maiba ai angangse magi punsi si semdokpa yabra haibadu matam khara yengjakhige ibema adubu jagadaba mandeda oza maiba ai amukta
Isa haibasidi farabasu fatrabasu adumak nungsibanido. Fare fare nangna adumna khallabadi nahaksu amaibi ama oiribanido maramaduna nupi macha mahak ama sendokpa haibadudi karisu leiba wafam ama nati adubu ibema kharadi cheksalu anga ngasigi langonse afabadi oiroiko ibungo ozamaiba haujikti thoromsu loire mama macha animak kasu thoidokpa soyangam jawdrabanina aikoi sumo hananaba tawrage likaigi nachinanem khadasu pau piro ha asomna hairakpaduta lehaugi mapuruiba aduna mapanta loinamak leinari haiduna amaiba amadi amaibi duda hairi matam aduda amaiba duna haujikti kauksilaklo haiduna haibadagi haujikti lehaugi mapuruibana mahakki masanupi ama phangjari haiduna mayamda leiriba sing aduda hairi mayamsu afam aduda loina ma haraunajari asomna tawduna numit aduma haukri amaiba adusu mayum lomda hankri thawdo asiki matung chahi ama haukri sahi ama pharakpadagidi lehau karinungi masanupi ase asuk sangbab sahi ase yukribano haibado yokshallakli nomagi numitni sahi ama tangariba lehaugi masanupi ado mahaki manakta parap san saduna lakli asomna laklaga mamada ima ai chaklame haiduna yamna akal athogi mawongda wadu hairakhi angang macha amana haigedaba nattaba ikan kallaba lesabi pharaba amana haigedaba mawongda hairakpaduda lehawado swai lawi mahangna kana lakpajano haiduna tungnoi thoktuna jengnakpada mahake machanupi tharik leptuna lerami tharikna leptaga leramba aduta masa adu swai lawi mahangna haima nangdi aduda thongjinpan paidan lepli boire lao imaga sak thongsi asomna hairaga machanupi pu mana paukhanaba tawi adubu tharikna jadabadagi mahangna leimaida amuk thamli matam adu tharikna ai chaklami chak piu haiduna amuk kasu hairaki matuda lehauna munna yenglaga hoi pirage asomna hairaga lehauna chak ado thinenaba tawi tasenglamaki lehau chak loidribani adubu machanupina adumna soidana hairakani haibase khangbanina mahakna hanadagi chak khara chajit khara sem saduna leiribani masidagidi lehauna tharikta chak khara pithiduna pijarabadagidi tharikto amuk parap amuk thokri lehauna khalli masibu piklinga sida mangal horasirane isa ko buri nuksidi bani tawrise asomna khanduna leiringai lehaugi mapuroi bado changsilakli aduga hai sak lojibro nangbo ai sina kana saram bagino hu na chanupidu sak lami hai aruda pijaram libani o maiko babu sak lami hai baga hairabrane as kana khangponoda maiko mabu kala lekhige hojikta swade lerambani aswade sanaramgani ise kharasu senabigidabani na asomna haram laga lehaugi mapuroi baduna mahaki masanupi tharikpu kauraduna thirei matam aduda tharikti mangolda chaitik ama paiduna sanaduna leirami matam aduda lehaugi mapuroiba aduna parap changsilaklaga ise nangdi duda leiri boira aina hojik lakpadadi nangbu lehogdaba daine kali yeklino nangi sibo soro sara yeklibro asomna hairaga mahana changsilaklagi jengbadadi leimai aduda chaitikna khotuna yeklibadudi onthok pasaktam amani mi amagi makok sumali aduga makok ado masam ifa fai makhwang yaudi makutsu yaudi aduga mamiti ilaw lawgum tawri madu ubada lehaugi mapuroi baduna icha thoibina yekpasidi phajare hei lanka gi subna kha mali dana sa asumda hairaga mahangan noi aduga se mangolda sum yeksin basei phatte se asumda hairaga makhong netuna muthali adamna tawba aduta tharikti mapa bungdi yamna sauna yengi aduga chaitik aduna mangonda thillaga nang khangani haibagi matagum mamit ado paina yengamlaga imung longda amuk parap changki tawriba mataw aduda lehaugi mapuroi baduna yenguni mase mapa ayingwandaga mamit kasi khana yengam madana masigi anga ngasibu asomna khallaga lehaugi mapuroi badusu imungda parap changsilakli asomna changsilaklaga hai nachanupi die haiduna lehauda hangi lehauna haima nachanupi thiruni haidna thokhraga aingonda mahangli basibu karino o mangolda hingchabi ma yeklaga leirami aduda aina mangolda yekpa hongati haidna muthalubadagi mamitto phaina yemlaga changkhibani kanaida mu leikhrabono khangde ai nangi nachanupi si kainoma tawiko as karino aingonda wansan birekli bidubo wansan bagi wana tera asomna hairaga sakumgi phanatuda phamlaga mahakna wari kaya masu liri
ngaha nongma hing suai ni mikap tholakpada aigi tampak ta phammaga sanaduna leirami nati kari ro mana aigi tampak ta phamlaga tawribadubo khawri sida mi libani aiduna tawraga leiramine pik liba mana adumnaga tawrakpadu dadi aigi swai pu laurene ha nati angang oirambagi phabani ahal goramlabadi ai siroi ra haibani da aima kaino haisibo adamaina ga torakpro ise tawbada natine nga nungsu nangsu khangi dungai numidang chak thongminabada mahakna thang adu paina sanaraga thang soridu aingonda langakhibudu bu nangbu kawrabro hoini aduda makhoi tamono wokpada khutta sokhibudu aduda aina i thoktana phring phring songodu da mahakna harawdana nokpadu nang urini da na chanu pisi afaba mande heipo asyare se angang taraka kari khandino mabu khoi ngangari bisibu khanglamgadrane kari gi khamudino angang mawong amani ai kaino masino angang mawong amani haidisina onthokna pharak taga dawrida asumna khallaga mahara mamai leithorakpada mahaki hek manakta machanupi tharikto liplaga leirami maruda lehaugi mapurbeto khangpek khangduna kaino masi angang sibo ha ikhang khangadana asumna hairubada tharikto yamna kanna nui asuma tharik na nokpadu ta lehau amadi mahaki mapuroibusu gamedi tadana makhoisu nui masidagi tharik to lehau gi mapuroiba mahaki mapa aduda munnu yingamlaga amuk parap chakri asumna tawduna haujikti makhoisu chak oraktaduna chaminari lehau gi macha nupi tharik na mafam amadagi mafam amada koicha chatlabasu lehauna amata senadi magi sumagi thokpa adum sanaduna lehali tharik su mara thokpa amada mukchat koicha chatuna leiri masumna tum haukibana haujikti tharik to sahi ahum pharakle sahi ahum phara matung sahi mari phagadaba suknagi tha ahum khaktamak ngairi maramadona haujikti tharik chen koina chatpa sungamakle lekai aduki mi punamakna tharik che masakamna phasai haiduna mahakpu thagatnari aduga mahaksi yamasu sathi manabu tawge khangraba thabakti tawduna tokti angang matik natana marinjan yamna khai haiduna sumahakpu wari sanari asumna mahakpu thagatnaram basingna do nongmagi numit amadati yamna thina mahakpu saiba haunarakle numit ado nongsu thili taba numit ni angang macha punamak lambi gi matai amata sanaduna leirambadagi angang macha singna do mariyena rakhi nongga mangbaga yumgi ahal singna angang singna do kauksanba laknaba matamni nong suba marak aduda angang singna dona asum sanarambadagi mariyena rakpa aduda tharikna angang amapu paiduna lakna inki asumna mahana sauduna lakna inthurubada sorokki mapanda sanaba oibanina sorok ke thorokpa gari amana angang adu thombadagi angang ado mafam adu makata makok ado pungchai chaidum siri othokna misi chadana siraba khusi aduta haujikti likai miyam punamak pakhat khibana chensinari gari thobo nupa adu su mafam adudagi kumtharaklaga masa adu kiman khibagina thak niklaga aidi soidabani aidi landabani haiduna leiri matamaduta uhoba singaduna chensilaklaga tharikta nungna karigi namana beji inthuribano haiduna sai thangduna phuri adumna ya langna rakpa aduta haujikti thariki mama lehausu mafam aduta lakli asuma lakpadadi taromliba singadu ubada mahaksu pakat khibana loiri matam aduta thariki mama lehauna kai tawribanu mahakna haiduna hangi maruda mayamna haibadi siriba angang adugi mama aduna kaplaga nangi na sanupi tharikna aigi sanupi se gari de insinduna hatlibani haiduna law khongduna kapli asanupi se maha hingsa bini mihat bini haiduna su sairi wafam aduda lehaudo ikai nuksi janaduna mahaksu kappi aduga angangnina khangadana mokoi masam tawnabada soikiba oiramgani haiduna mahak kapna tharikpu puduna mayumlomda lakli mayam punamak ya kapnaduna haujikti asiba haksang adugi matangda mokoi wari kayama sanduna lehauri aduga miyui kayama sumapam aduda thomjilakli numit adugi numidangni haujikti sikriba angang adugi matangda miyui kayamana tharikta thina ngangnaba haurakli masiga angangse tingkam laikamni manabu tawge khankhrabat hektamak tawi masing masonnai mahake haktakta pikliba mana angang ama pahatokli hayeng charoknabadi mi kaya hatpa ngamgadoribano haiduna wari sanari asumna tawnariba punamagase lehaugi mapuroiba aduna thabak halakpada loinamak pawado tari labi thingnaba miyoi singna nangkina chanupina lekai asita laminariba mamanabi amabu gari de insinduna takhai handuna hatle haiba wafam ase mongonda itattatana hairi masidagidi mahaksu khangbang ngamduna mi kharaga su umkhatnarurabani angangnina khangadana tawba adubu nakoina karigidamakta aigi sada mihatpi hairibano haiduna sairi adubu lekai adugi miyamna mihatpi haibani karigidamakna angna sauribano haiduna mongonda wena wansinduna phurakli asumna tawbadagiti lehaugi mapuroibado yamna khudok sagotna mayumlomda halakpa matamni
Matam adu lehau sut sut kapladuna masanupi adugi khanbata mahak matha sadu leiri thong so matal lonjandi matam adu ta lehau ki mapuroi bado imung da para prapsang laga tharik kana chakre haiduna kauri lehau karigumba madi sodina tholragani khanduna kariguna tharik hangli babo haiduna hangi adubu wa amata khomdana lehau ki mapana lehau ki mapuroi bana tharik kai chakre haiduna koihang hanglak bado da tharikna aishda lei babunga haiduna khumlai wafam adu tabada lehau ki mapuroi bado khangsau sauguduna thariki banak tamna chensel laga makhajaida hanna thaki aduma tawriba aduta hojikti thariki makhajaya to pikliba makhajai aduta tharakpadudadi anga ado naman khibana wo khungna kaple aduga maya dagi isu tari mardu natana thariki mapabung ado yanma saumin khibana saksinda changsinduna sai ama lokthorok laga masanu pi tharikpu tap taba makhai putharakli lehawna khamana ba hodari adubu khamdokpa ngamlamti asumna makut pena phurubagi tungda thariki mapabung aduna nangda sijakro nang leibana lekai asida ikoi imai khurabani bisak pilingadagi nang tawliba sikarino nahak thakta ikoi ase lekha tarabani nangna pukak charokpa sahi ani pharakpa dai da sunang migi sangolama mai thadokraba natro maduta sikhiba salmari ki paisa do singno honabada ai ngasi senbu ta aduna hojiksu ai migi sen singmang ngamdana leiribani masi punamak lehau nahawna nasanupi ase muthung muram khangdana pokpagini haiduna lehawda mu onsanduna sairi asamna tawbadu ta tharikti kaplam bado chaplepkhri aduga mahaki mapabung de yamna sauna yengli tawribadu da lehau pakhal aduna tharikpu yamna kana themjali napabung na hai base namgu phani duna tawribani nahak sauganu haiduna yana kana themli adubu tharikti mamar hairibado amata tatana mahaki mapabung da mamit ado khara nang ngasidi soidana hatoklaki haibagi matagum mamit khana yengdu leiri matamadu thariki mapana masik angang si mapa ingon da mamit khana yengi bisak piling edagini mara asumna ingon tawli base asumna haidun amaka sumana pari basai ado matek teko makhai phuri tamthina phurubadu phawbada hojik tharik karimata tawkhidri hoi mai amata haidana mamit ado khana yenglaga adumak leiri masidagi di thale hauna tharikta konsinduna yarese angang ase siba tare haiduna konkalaga karom da sangkri matam adu tale haugi mapuroiba tharikina mapabung aduna madugi angang do aina halakpada lehallamgano mahak lairam labadi ai imung da mohra changak doi asumna hairaga mahak sauduna thoki numit adu da lehaugi mapuroiba do yu ka hena thaki amati mahaki masanupi phangjare haiduna mahan harau jikhiba punamak haujikti aremada loinamak tari asumna wakal singa se khana mahag yu taptana thalabagi tungda numidangi pungtana khara helakpa do aida mayum lomda halaki asumna mahana mayum lomda yamna matha sana hairang halakpa aduda mahaki mamangda musin muba nupi macha amagi mawong manba ama liphat lambi adu silibado mahana ui madu ubada lehawgi mapuri baduna ai karai dagi angang no dukan da pot leiba laklibra natragana karinu nang naigi mangge tawrisiba ai matai da hantu thorai macha khoidaunaga khoidau saugotlingai sida masi khongpak se thok he kauradi asomna hairaga mahana uriba musinbuna lipha cheliba angang nupi maza adu ta mahana makhongna kaurubadati masa do free da chaptuna haibadi malang da kaurabanina mahaga do gorong hairang chentharaklaga lambi adugi nakanda leiriba iramatu da taksalli ising yama thoina leibanati tai khara khatamak leibani adubu lekhom di pi libani hariba lekhom adu da mamaya do upsinduna tukri masidigi mahana haugatnaba honabada masa ado ngamlamdi mahaki makok aduta lukham aduta kanagumba amana pairaga lekhom aduta namsinbagum masa ado sor honba ngamdana lekhom punamak maya manunda chasinduna farang kauduna pham adu makada siri asumna tawduna lehawgi mapuroi bato numidang aduma mayumda halakiri lehaw machanupi tharikpu posel aduna lekai khudingda chatchatuna mahaki mapuroi babu hangli aduga yumthangnaba singsu yauna lehawgi mapuroi badu bu thiri asumna thiba yaba thirabasu phanglaktaba aduta lehawna khalli mahak sauduna langphai chakhraba chala haiduna khanduna mahaksu kapna imungdomda changakli asumna tawduna numit aduma haukhre mathangi ayukta mi punamak marang langnabagi makhol lehawna tari lehawna waisidul leiringai nupa ama chelaknaga lehawda thariki mapabungdo lambigi mapanda leipa khongnin amada tasinduna siduna lehore haiduna pau tamlari pau ado tabda lehawdi wanthaduna takri adubu pau tamba laipa nupa aduna koilaw lawpatiki maphamadu da miui khra chensil lektuna mahak pulai katnari matamadu thariksu mangolomda thorakli tharik ubada mayamdo yamna kinaki maramti mamang thakta mahana intubada nupi macha ama sikhrabani masidagi di mahana mamang thakta tawkiba mayam to mathang mayamna wari naduna mahapu hena kina baibadu uribani adugisu mathakta mahana hojik throliba disu
masam mana ipa pharaga mamit mana punama ilau lauraga otok phiu bamata throklibani masidagi di mayam changtuna laikat na badagi lehau do wakhal lakle mahana wakhal laklabada haujik mahaki mapuroi bana taduna lei hariba jaga adu da makhoi mayam honglutuna lakli asama lehauna chen khibadu ta tharik to yingduna mangoda adumak lehauri mahaki thoine nungai taba pokti asama tawtuna lehau gi mapuroi baduna asi ba haksang wona tarambadu da lehau piendana kapsari matamadu da mahak haujik da khangakli mahaki machanupi ase mahana yuktu thamliba se yamna soirabani maramadu mahak ase soidana hataba yararoi haidana mabukningda saptungna khankri asama tawtuna haujikti lehau gi mapuroi bado mayamna lokhatpiduna mahaki haunabi matungina mathau mangam pangthokri numit kayani haukri tha kaya haukri haujikti thariksu sahi mari helakli tharik pungkak charokpa adutta lekai adu leiriba mi singdi hena kinaba haibadu oiri matam adu da lekai adu ki miyamna lehauda nangena sana pi se puduna na koi kullasi thatoktuna chatkhro haiduna yamatatana hairabani adu bole hauna mafam masi thatoklaga atopada tatkinaba aikoi upay amata leiti adu da haibi kanu haiduna hanna haiduna laklebani maramdi tharik mahok sadagi sathiba asum henkalakli mahana hek angang singa sanururabadi angang singa dugi marakta yanma thina naba natragana yanma thina sokpa adumak tawi nomagi numitni tharik mahok sagum mahak school da lai mahana school da lakum matamda mahak matomta school adu da chatlibani kanagumba mamanabi natragana mamanaba amatana mahakpu kauba amadi mahaka chatminaba amata tawdi school adu da phamlabasu mahak matomta phansang adu da phammi adusu khwai matungda tawriba singadi da tharik yamna kuina khangduna laklaba mali ngasigi numit asedadi mahakna karigumba khara tawrage khan khabra karino mahana phamliba phansang adudagi magi hek mamangda leiriba satra amabu mahana mamit khana hiengki adumna tawbadu ta satra da mafam adum makata tharo onduna masado singthekpa hawri adumna tawrpadu ta mayam punamak satra adugi maikaida sensindarakli aduga class adu da lairik takliba oza aduna susensil laktuna satra adu kaidoribano haiduna yengsilari masidagidi headmaster amadi oza tai da paw mathang pikiduna angang aduna hojik oriba mawong ado hojik yenglari masidagidi school adu ka thangana leiriba khul adu da chaktuna haibade lekai adu da chaktuna amaiba ama kaururo masi amaiba gi lewong mali lai thingnaba mali haibadagidi amaiba ama pukudak ta kaururi asamna tawduna amaiba do kaururaba gi tungda amaiba aduna school adu de heksang silakpaga haibadi hoji farang songduna singthekduna mangak mana hut leiduna leiriba angang atugi manakta hek changsilakpaka amaiba aduna ihan uribasi tharik puni tharik hek upaga amaiba aduna hi kari no masigi angang asini asomna hairaga mabukningda khalli leiraniba mayam aduna amaiba aduna parap laklaga tharikta munna yenglaga karigumba khara khallaga leibugum tawriba adu tamayamna oza maiba naribasi angang sinatini sida leirene adum hairapkada amaiba aduna hoi ai khangi asumna hairaga mahagna lewa mantra kaya sunduna mahana porakpa tairen aduna ising luplaga khikto i asumna tawduna lewa mantra kaya sunduna hantharo haiduna nanthabadagidi angang ado nera tarakli sor sana hoduna kaplakli adumna tawbadu da leiriba oza sing aduna themjinbiri aduga oza amana oza maiba karino tawliba sibo school sibu sahumga nairaba jalo asukibasi asugumna amuka tawroktrida matamadu da amaiba aduna ngaiko angang pa macha class kaya karabano matam aduta oza aduna mahak nazari karibani haiduna khumi matam aduta oza aduna angang asina class 10 thadiba phawpati adumak leikhigani hairamlaga amaibato phuk hagutki wafam aduta mayamna aduweba taragati angang ase atopa school da wena taman khrasira haiduna wari sanahori matam aduta amaiba aduna adu werebasu kaisu kadaroi nakoi sahi 10 mukti adumak mafam masida laiwok tilokpa kaya ama tawrakhigani hairamlaga amaibado adumak chatkri harabliba wafam aduta oza singdo bhab taba amata ngamlamdi mapung phana ta sengna haigadabasu amaiba aduna tharik pukibadagi mapung phana hairamdrabani asama tawduna haujikti school soti ado ngantana thadorakli adubu tharik matomta mayumlomda halakli mahana mayumlomda halakpa matamda makhoi gi lekai gi angang sing aduna mamangda aduga mahana matungda chatlibani matamatuta matunga chatliba tharikta mamanga chatliba angang singaduna langaduna naitom taba angang ni mahakti kramtra tinabita bani haiduna lauksilli aduga mahagna mapabudusu numidang ama mahagna but walaga lekhomda namsinduna hali bani haiduna karim kathaina aduna nokli
ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯁꯜꯂꯤ ꯍꯥꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯗꯨꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯧꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯕꯒꯦ ꯇꯥꯗ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯀꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯀꯥ ꯒꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯒꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕु ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯎ ꯆꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕु ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯨꯛ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯒꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯒꯗꯧꯅꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯨꯗꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯔꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯨꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯈꯤꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯥꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯤꯅꯔꯕꯁꯨ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯊꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ 12 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯄ ꯋꯥꯔꯕꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯣꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯁ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯀꯞꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ
ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯟ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯈꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯃꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯁꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯑꯣꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅꯈꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯝꯃꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯛꯁꯝꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯥꯀꯜ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯅꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯤꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯊꯣꯝꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯜꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯕꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯪꯂꯥꯎꯗ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯈꯪꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯧꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯕꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯜꯂꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯃꯆꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯨꯕꯅꯤꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯐꯠꯇꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯈꯔ ꯂꯪꯁꯟ ꯃꯉꯛ ꯂꯩꯊꯠꯂ ꯈꯔ ꯍꯥꯠ ꯊꯥꯡꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯔ ꯌꯥꯟꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯔꯤꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯧꯅꯔꯗꯨꯅ
लेहाउगी मयुम लाक्तुना लेहाउगी मयुम अदु पूजे खाइबा थुंगाइबा कया अमा तौदना तना अइकोना चलो हायरगा अदुमक लेइबसि करिगिनो हाइदुना मयामना लेहाउगी युमदा चंगसिलक्तुना फुगाइबा यंखाइबा थुगाइबा तौदुना इमुंगा चंगसिलक्पददी लेहाउदो आसीबा हक्सांग ओइना फमुंदा तादुना लेरमले मदु उबदा मयामदि पुंग अंगखरि लेहाउगी मनाकंदा थारिक फमदुना लेरमी मसिदिगदि मयामना चंगसिदुना येंबदा लेहाउसे हौजिक सिबनति नुमित निनी हुमनि सुरे महागना सिबा हाइबसे खंगखरि मधु खलपद मयाम तो हेन हेन किनख्री थारिकता नमाना सिरक करिगे लेकाय ताक्रिबनो हादुना थारिकता यामना थिना सैरी मसिदगिदि लेहाउना नकोय एंगोदा दुमा थिना nganगनो नकोयसु सिनिंब्रा हादुना हांगलुबदुदा खोसाउनरप मयामना चंगसिलक्तुना करिगी सिनिंबा हा नंगवना हारकदौरिबनि हादुना खरा मिंगंबा खरा तौबंगंबा गुंडा खरा चंगसिलक्तुना थारिकपु फूरी नंगना मरम मोरगा अखोयगी इसा नुपी अमति मियोय कयामगी पुंसी मांगहनख्रबनी अवाफम ताहनख्रबनी सोकप पनब कयाम यावदुना हौजिक फावबा लाइखदबा ngамदना लाइचौदुना लेबा कयाम यावरिबनी मखौ मखु तेक्तुना सोनायहनबसु कयाम यावरे नाहनबु साप तौख्रबदी उदगी तरक्तुना मखोंग तेक्तुना हौजिक चिंगदुना लेबा मी कयाम यावरबनी तौरिबा सिंगसे नाहन मरम मोरगा तौरिबनी अदुदि नंगसु लेकाय मिया मसिना मानरगा हाटपा ताबनी हायदुना थारिक फुबा याबा फूरी असम तौनरिंगै अत्या थक्ता पुंगान ngalamba numit adusu jara jara mamsin kiduna haujikti numidang wairamgi matawgum mamsin khri aduga angaka phanga nong haitharakli masidiki yum madusu mayam sangna thugai kibana maram moiraga nong phajana yuri haujik lehaugi asi bhaksang ado phamunga dumak leiri adu puthoina hena lehautam yeng changudri tharipu mayam sangduna phaduna mapanda puthuraklaga mahapu amana mu phu tauri asumna tawbu yabagi torobagi tungda mayamna yare ngasigidi ngasini phurabadi yarani aduga he tharik nahak mafam masida thaduk to chakhigadabani nahak ke namasu sirabani na aikhoina mabudi poloi birabagani aduga nangi bobokki dara karai dono ma chakhigadabani asumna mayamna chaiba yaba chairabagi chungda lehaubu mathau mangam pangthok pikri hariba numit adugi numidangni lekai ado nongkanna adumak tari adubu tharikna maram moiraga lekai adu leiba miyoi ahum nongalakpada siduna leiramki nongalakpada miyoi ahum siduna leiramba singadugi mananganda tharikki khubak mariga chap manaba khusa khara tadun leiramki maduna takpati tharikna makoi singado halibani haibase khangi adumne hek khangbadagi mayam horaktuna tharikki yumda lakle matamadu tharik yum adu dalutuna leirami mayamna singthoraktuna tharikpu phuba yaba phurabagi tungda nang ngasidi aikhoi mayam changtuna halagadabani haiduna siriba miyoi singadugi yum adugi miyoi singaduna mahakpu chauraba bora amada hapchalaga mahakpu chena punjillaga chingduna poraklei asomna poraknabagi tungda angang ado wang chauraba u amagi mathakta yankatuna thanamlei aduga mayam ado ngasi siramliba miyoi adu ahum adugi mathau mangam pangthoknabagi damakta chanakri asomna siriba miyoi ahum adugi mathau mangam punama pangthokpa loirakpada numidang wairam oiri numidang wairam aduda mayamna ngasai makona yankhatlamba tharikto kaidoriba jano haiduna yengba lakpadadi angang ado siduna leiramlei tharikna siramliba ado makoi kahina nuaitaba pongnadi masidagi di lekai miyoi singaduna mahaksu mathau mangam pangthokpinanaba ahan kharana hairi adubu makoi naha singaduna karidamakta mahak koikoina mai thaduna poloigadabano mahakti sagumbani aduna mahakti phungidabani haiduna mafam amada komjau toktoktuna mahakpu phungjinki hariba numit asigi numidangda miyoi kaya ama kapna launabagi makhol kaya ama taki asomna numit asidagi hauna mafam haridi khullekai aduta yama sathi na tamnaba aduda natana miyoi kaya misi sadana sirambana singba kaya ama tauki lambi da thabak chuba chatkhiba halakpa miyoi kaya lambi ki nakanda hoba usa singda masa matomta kakacharaga chongtharaga sibagi mawongda saru sayang punamak teklaga laimagi tadun leiramba amati lambi ki nakanda yungba usuk singda makhori lengsenduna matomta sijaramba asigumlaba kira ba thoto kaya ama tholaki asomna siriba miyoi singasigi mananganda khubaki mai amadi adumak taduna leidi masida khangli tawriba singase tharik ki thawai mirena laktuna halibani haibase asomna khanglabagi tungda lekai aduda mi amata numidang mapan tongna khiri amaiba mathang kauduna phanakana lai khuramlabasu amaiba phawba yauna sinanarki asomna amaiba yauna sirakpadagidi amaiba atana mafamaduda laktuna layeng biyu haiba yanarakhidi masigi matung kaya thangda aikhoina amaiba amabu yama thajana kaujiki hariba amaiba dudi oza nahaknine asomna ngasaidagi nupa amana lijiba wari singado tarubada amaiba aduna o ai punamak khangle adubu tharik hariba nupi masa adugi mama maibi aduna siribaduna kamdong siriba oza madu aikoi tasingbadi khangja hokri adubu aikoi na jingnabada tharik na hatpa soden oiramgani
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯄꯨ ꯁꯨꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯄꯨ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯂꯣꯏꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯦ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯝꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯈꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟ ꯑꯍꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ